Jangan khawatir, Nem. Soal sapu menyapu, Mas Bagong ahlinya. Dan Mas Bagong rela mengerjakan sesuatu apapun demi Inem seorang. Ngapain lu kong kesini? Ngapain ya? Mau nyapu emang mau main bola? Ya udah deh, Mak terima deh. Makasih ya, Mak. Makasih. Den. Den. Wah, lagu-laguan lu main piano, becus juga kagak lu ah. Lu yakin, Din, dia bisa kerja? Yakin, Mak. Mak nggak usah khawatir. Pokoknya kalau dia nggak bisa kerja, biar Udin kerjain di kamar. Di kamar, Din? Maksudnya Udin ajarin ngebersihin kamarnya Udin, Mak. Oh, kirain mau lu apa-apain dia. Tapi, Din, masih kagak yakin, Din, dia bisa kerja. Nah, buktinya noh, dia mandi di kamar udah 4 jam nggak keluar-keluar, Din. Wajar dong, Mak. Dia kan perempuan. Mak sendiri kalau mandi 7 jam. Ye, Din, lu jangan samain. Gue tuh kalau mandi sambil bersihin bak. Oh. Waalaikumsalam. Mak, katanya udah dapet pembantu ya? Iya, noh, dia lagi di kamar mandi. Oh, lagi bersihin kamar mandi? Bukan, dia lagi mandi tapi sampai 4 jam kagak kelar-kelar mandinya. Mas Udin. Maaf, Mas Udin, cariin dong Fitri pembantu Mas Udin. Gak usah khawatir Mbak Fitri. Mas Udin pasti cariin pembantu buat Mbak Fitri. Cuman belum ketemu. Tapi bener ya? Iyalah, apa sih yang nggak buat Mbak Fitri? Janji ya. Janji Mbak Fitri. Wah, Din, kalau giliran gua yang nyuruh aja mesti pakai ngotot dulu. Bodoh. Coba melempar pisang, pisang aku lempar, duren ku dapat. Aku coba melamar bujang, bujang aku lamar, duda. Nggak nyangka, Inem ternyata suaranya bagus ya. Kenapa nggak mau jualan es aja? Kok es sih, Mas? Ah, bercanda dong. Waduh, lagi nyapu Iem ya. Mas Bagong kebetulan sekali datang ke sini. Ah. Tolongin sapuin dong, Mas. Soalnya tangan Inem lagi pegel nih. Jangan khawatir, Nem. Soal sapu menyapu, Mas Bagong ahlinya. Dan Mas Bagong rela mengerjakan sesuatu apapun demi Inem seorang. Ngapain lu kong kesini? Ngapain ya? Mau nyapu emang mau main bola? Ah, lu kong dasar Petromak berjalan kecoak berkilau. Masih aja cari kesempitan dalam kesempatan. Kesempitan dalam kesempatan. Udah sono-sono mau nyapu ah. Orang mau nyapu, minggir. Loh, tar dulu. Mas Udin ini mau bantuin Inem juga. Kalau gitu Mas Udin nyetrika aja, biar yang nyapu Mas Bagong. Iya, Din. Ide Inem itu bagus banget. Kamu nyetrika, aku nyapu. Jadi kerjaan Inem kan cepet selesai, Din. Oh iya ya. Kalau gitu Mas Udin nyapu aja deh. Sekarang bantuin Inem cuci piring ya, Mas. Oh iya. Mak, lanjutin nyetrikanya ya. Nih, kok jadi gue yang setrika? Wah, kagak beres nih. Pasti ada apa-apanya nih. Kenapa sih Udin nurut gitu aja sama si Inem? Gimana? Udah ada kesempatan belum? Belum, Bos. Orangnya belum pada tidur. Oh, belum ya. Gini aja, Nem. Kalau mereka udah pada tidur, lu sikat semua yang ada di rumah ini. Gimana? Oke, Bos. Oke, gue cabut ya. Siapa tuh, Nem? Kok nggak disuruh masuk? Nganu, Mak. Nganu. Tadi ada orang kesasar. Nanyain alamat rumah. Oh, gitu. Ya udah, kalau udah kelar beres-beresnya jangan lupa kunciin pintu ya. Beres, Mak. Pokoknya nanti Inem kunci semua rumah. Iya, jangan lama-lama ya. Oke. Dasar orang tua mau aja dikibulin. Tidur, Mas. Belum, Mbak Inem. Mbak Inem belum tidur juga. Belum nih, Mas. Soalnya Inem gak bisa tidur kalau nggak ada yang nemenin. Oh, ya udah, Mas Udin temenin tidur aja yuk. Maksudnya bukan ditemenin sama orang, Mas, tapi sama boneka. Eh, Din, ngapain lo sama si Inem? Ini, Mak, mau nidurin Mbak Inem. Mau nemenin Inem. Inem gak bisa tidur, Mak. Ya udah, dipaksain aja tidur. Lagian kagak bagus anak perempuan malam-malam keluyuran. Oke, Mak. Masuk sono. Oke, misi, Mas. Lu juga, Din. Malam-malam lu deket-deketin si Inem. Udah tidur sono. Besok lu kesiangan lagi. Lagian, Mak ngapain juga? Udah tua masih begadang aja. Mau ngapain kamu? Lagi bersih-bersih. Bilang aja kalau mau maling. Oh, Mas Beno gitu sih. Ben, lu apain Mbak Inem? Kok sampai nangis gini? Ngapain? Udah Mbak Inem. Inem dipukulin, Mas, sama Mas Beno. Tega banget lu, Ben. Ini perempuan. Kenapa sih lu main pukul? Mas Udin gak mau balas. Kan Inem otit. Sebelah mana yang dipukul? Pipi kanan. Udah, tenang Mbak Inem. Tuh lihat, Beno satu kali pukulan udah KO. Kecil. Iya, Mas Udin hebat. Terima kasih ya, Mas. Ya udah, Mas Udin bobo lagi deh. Inem juga mau bobo. Beneran ya Mbak Inem bobo? Iya, Mas. Buat bobo, Mas. Assalamualaikum. Loh, pintu udah kebuka. Kok lampu masih pada nyala ya? Aduh. Beno. Mak! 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 Ada apa sih, Din? Ini Beno, Mak. Ya ampun, Beno, Beno. Kenapa sih? Belum makan ya lo? Beno dipukul sama Udin. Hah?